والإسلام ديني، ومحمدا رسول الله. Wabarakatuh. Nyaringi lagi sadikit. Suara bebinian kadada tadi, padahal ada biniannya. Pokoknya binian bila kada banyahut, ulun doakan lakinya babini pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ada terdangar ya, Kak. Berarti sayang aja lawan bubuhan pian masih kalinya. Daun salam, daun semangka. Nang menjawab salam mudahan masuk surga. Ini lawas kah handak satumat kah? Bah, iya. Jam 9.30. Nah, ya. Ulun kada lawas jua pang biasanya, paling sampai jam 12. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jama'ana fi hadzal makan litadzkirati maulidi sayyidi waladi Adam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan abadan mutalazimaini ila akhiriz zaman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Pertama-tama yang kita cintai dan kita muliakan, para habaib, para syaraib di mana saja berada, para alim ulama, guru-guru agama, para asatid. Mudah-mudahan dengan hadirnya mereka di majelis kita, orang-orang mulia di majelis kita, menjadikan kita orang yang beruntung dunia wal akhirah. Kemudian yang kita hormati lagi kepala desa, ketua RT, para panitia, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di sini dalam keadaan taat ibadah, yaitu memperingati maulidnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang diberi Allah Ta'ala taufik hidayah untuk hadir di majelis maulid, itu orang yang terpilih dan itu orang yang beruntung. Karena dikatakan di dalam kitab Rabiul Anwar, "Man qasada maudhi'an fihi yuqra'u maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad sara jannatun, faqad sara raudatan min riyadil jannah." Siapa orang yang menuju suatu tempat yang di situ dibacakan maulidnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh dia berjalan menuju surganya Allah. Jadi sebenarnya kita ni lagi di taman surganya Allah. Cuma saja kita di dalam dunia masih. Nah, seandainya kita nih handak membuktikan, mbah bulik nih pian meninggal, langsung ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala berkat baginda Rasulullah. Dan orang nang beruntung itu kada banyak. Ini mungkin kada berataan nang hadir di kampung sini. Ya kah? Karena orang terpilih itu dasar sedikit. Pembakal kada mau berdua. Sekong aja pembakal, wakilnya sekong. Ya kah? Nah, bupati, ya, presiden sekong aja. Nah, orang terpilih itu sedikit. Contoh, sembahyang maghrib nih. Nah, maghrib ampat sap, maghrib banyak. Habis salam, hanyar mulai bawirid, sesap hilang. Pertengahan bawirid, sesap pulang hilang. Kemudian berdoa, sesap hilang. Ada bacaan tambahan wiritan, berduaan aja lagi imam lawan muazin lagi. Nah, jadi nang manuntungakan taat ibadah, kemuliaan tu sedikit urangnya. Makanya beruntung orang-orang nang sedikit nang di dalam ibadah nitu. Mudah-mudahan kita beruntung, kita nang takumpul di sini takumpul kaina kita di dalam surganya Allah. Kemudian salawat dan salam selalu kita haturkan pula kepada junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada zuriat, sahabat dan pengikut beliau hingga akhir alam. Karena bersalawat ini hanya untuk orang-orang nang dikahandaki Allah. Apabila orang itu kada dikahandaki Allah, muntungnya kada kawa maucap nama mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dikatakan orang nang amalannya salawat kada mau su'ul khatimah. Orang nang amalannya salawat kada mau su'ul khatimah. Nah, nitu. Artinya paham mukallaf dalam khusus hadis napa? Nang menjauhi atau kada handak bersalawat atau kada sama sekali, itu tanda su'ul khatimah. Nah, nitu tuh. Jadi banyak aja sambil manyupir ya kah baca salawat, sambil begawian baca salawat. Saapakah asal ada. Nah, itu. Lawan salawat itu tanda terima kasih kita atas nikmat nang sampai kepada kita untuk Rasulullah. Kenapa? Karena nikmat nang ada ni kada gasan kita. Nikmat nang ada ni gasan Rasulullah. Di dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak." Seandainya kada karena engkau ya Muhammad, kada kucipta dunia ni. Jadi semuaan ini karena Rasulullah. Kita bisi keluarga nang sakinah, mawadah, warahmah berkat Rasulullah. Kemudian usaha nang menyamanakan untuk ibadah berkat Rasulullah. Apapun nang datang kepada kita itu berkat Rasulullah. Makanya bujuri mengenali Rasulullah. Jangan hanya sebatas Muhammad tu nabi kita sudah inggan situ. Tapi bujur-bujur mengenali sidin. Karena kesempurnaan ma'rifat lawan Allah itu mengenal baginda Rasulullah. La kamalun ma'rifatillah illa bi ma'rifati Rasulillah. Kada sempurna orang nang mengenal Allah amun kada mengenal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jelas toh kaitu anu ulama kaitu menyebutakan. Karena memang orang nang apabila hanya mengenal Allah, inya jalan tauhid, ini cenderung inya kena tergelincir amun kada diumpati tasawuf lawan syariatnya. Buktinya, banyak urang nang mangaji tauhid ampih sumbahyangan. Tamat sidin. Ulun tamat jua sembahyang, cuma assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum, tamat sudah, ya kah, kada menambahi lagi. Nah, ampat jadi lima, ampih sudah. Kaina pulang juhur, di asar pulang. Han, kaitu. Ada ni dasar kada lalu. Napa jadi kada sumbahyang lagi? Sama aja jar. Nang bedom nitu jar lawan nang sembahyang sama aja. Sama aja afalullah, la fa'ila ilallah. Dalilnya harat banar. Ii, Quran dalilnya. Han. Padahal napa? Jar Nabi mengatakan, siapa orang nang lupa bersalawat kepadaku, man nasiya sholata faqad akhta min tariqal jannah. Siapa nang lupa bersalawat kepadaku, jar ulama lain lupa, tapi di situ kada maumpati baginda Rasulullah, kada mutabaah, maka sungguh tersalah jalan menuju surga. Kemana salahnya lagi? Maka dua aja pilihan. Mun kada ka neraka, ka surga. La ilaha illallah itu tujuan, jalannya Muhammadur Rasulullah. Itu nang diajarakan guru-guru kita. Memang awaludin ma'rifatullah, mengenal Allah. Napa nang dikenal? Tauhid kala. Nah, sifat tujuh ya kah? Nafsiyah, salbiyah ya kah? Nah, ma'ani ma'nawiyah, bujur nitu. Cuma jangan diandak sifat tujuh, kudrat, iradat tu di dalam diri kita jar. Nitu sirik nitu. Siapa kita kawa menyandang nitu? Nah, sirik khafi andaknya. Nah, maka jalan tauhid ini kebanyakan kena meremehkan orang lain. Kulit aja nitu jar nang dibacanya jar. Ya kah, kulit aja jar. Kita ni isi ja, batangah malaman mangaji sampai jam 2 subuh parai. Kada basubuh sidin. Kanapa kada basubuh pian? Naraka surga tu jar sudah batantu. Wah, nang aku kada sembahyang ni gin, amun sudah ditentukan Allah Ta'ala surga, maka ke surga. Ikam nang sumbahyang, bila sudah ditentukan Allah Ta'ala, naraka. Cuma cirinya urang nang beruntung tu manggawi ketaatan, itu ciri. Nah, urusan akhir itu kaina Allah nang manantuakan. Nang penting urang taat itu ciri masuk dalam surga, ciri manggawi ridha Allah, kaya itu. Bah jar, kada sampai lagi jar amun sumbahyang tu, ya kah? Han, padahal inya sampai. Badahulu ka naraka sakar kaina. Badahulu sampai kaina. Nah, intinya napa? Tauhid itu memberesihi hati, tapi kanapa katuju meremehkan orang lain? Ya kah? Nang dihilangi dari tauhid, sombong, ria, ujub, takabur, khianat, macam-macam panyakit hati. Kanapa sakali imbah mangaji nitu nang asalnya sembahyang, ampihan sembahyangan? Nang asalnya baik lawan urang, kanapa mahinakan urang aja? Cuba pian pikirakan, syariat, sumbahyang, puasa, naik haji, jakat, dan semuanya. Itu siapa melajari? Rasulullah. Rasulullah dari siapa? Illa wahyu yuha, kecuali Allah nang maajari Rasul. Berarti syariat tu ilmunya Allah, meremehakan ilmunya Allah, kufur. Kada Islam lagi berarti inya. Syariat datang dari Allah, tauhid datang dari Allah, tasawuf datang dari Allah. Kanapa dilainakan? Nah, amun pian katuju kuntau, ya kah? Main aja kuntau, cuma silat tu iya jua, manguntau jua. Taekwondo tu bela diri jua, cuma mainnya lain-lain kita. Amunnya bakuntau ada bunga sedikit, ya kah? Nah, amunnya taekwondo kan kada, ya kalo. Nang mana kita katuju itu nang digawi, tapi bukan menyalahkan dan meremehkan urang lain. Nah, makanya la ilaha illallah ma'rifat tu tujuan, cuma jalannya maumpati baginda Rasulullah. Nah, kaya itu tah. Nah, ini kena kalu ai ada nang mangaji nang ampih nang kaya itu, jangan babulik lu, babulik. Nah, Nabi kada malajari, Nabi aja batamu lawan Tuhan, turun sidin sembahyang, kita batamu kada, ma'rifat kada, maka ampih sembahyang. Nah, jangan, itu salah jalan kaina tah. Nah, itu. Jadi napa nih? Mengenal Rasulullah untuk sempurna mengenal Allah. Awaludin ma'rifatullah. Amun awal-awal kita mengenal Allah itu saat kita beakal. Lalu timbul pembebanan bahwa kita harus mengenal Allah. Tapi kapan Allah Ta'ala pernah dikenal? Saat pabila Allah Ta'ala kawa dikenal? Saat Allah Ta'ala bersifat wujud. Mun Allah Ta'ala kada wujud, kada kawa dipinandui. Sedangkan sifat wujud ini adanya, adanya tauhid ini badudi bahasanya dalam perjalanan ilmu. Jadi imbah kita belajar hanyar tahu Allah bersifat wujud, hanyar aja kita pinandu lawan Allah Ta'ala. Nah, siapa nang jalan maminanduinya malajari? Yaitu Rasulullah. Nah, umpati sidin kada bataha tasalah. Nah, itu tah. Nah, itu sedikit aja gin lah. Itu kena sampai tangah malam kena kada basubuh pulang kita. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi malam Kamis tadi ulun di Martapura, malam Jumat di Tanjung, malam Sabtu di sini pulang nah. Tapi ini sampai Senayan, sampai hari Ahad di sini. Nah, malam Senayan di Bulik, malam Selasa di pondok ulun di Tanjung, maulitan jua. Nah, di pondok di Tanjung. Jadi alhamdulillah Allah beri amanah. Jadi ulun ada pondok di Tanjung situ. Nah, dan sekolah situ gratis aja, kada bayar. Kada bayar. Ulun sekolah kada suah gratis. Tapi ulun membuka pondok, ulun gratis karena ulun tahu sakitnya kada baduit handak menyekolahkan anak. Suah aja tarasa napa nah, bawang habang lawan bawang putih disanga, dibuati banyu, dibuati Royco, nitu pang sudah. Gangan hatap ngarannya, napa mbah dilihati kelihatan hatap. Nitu pang jadi kuah, nitu pang sudah jadi lauk, hannya sakit kalo. Kada nyaman nah baulah ulun gratis aja, kada bayar. Nah, ini cuma jauh pang mulai sini ya kah, di Tanjung situ ulun baulah. Nah, di Tanjung situ. Walhasil, kalu ai ada kena tah nang bubuhan kita sini handak ka sana, silahkan haja inggih. Nah, bahabar ha kena bila takana ulun bulik, ulun ambili tu. Nah, itu mudah-mudahan anak kita, keturunan kita jadi orang nang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan katuju inya menuntut ilmu agama. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, asal mula maulid di zaman Nabi kadada, di zaman sahabat kadada, di zaman tabi'in muridnya sahabat kadada. Mula maulid ini ada di abad ketiga, 300 tahun setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah. Itu nang maadakan pertama dinasti atau khalifah Fatimiyah, Syiah. Jangan padahi ulun Syiah lah, ulun ini mangisahakan. Mangisahakan bahwa maulid itu pamulaan tu Syiah nang manggawi. Jadinya bila lahir Siti Fatimah ulang tahun bahasanya kalo, maulid. Kena Sayyidina Hasan, Sayyidina Husin, Sayyidina Ali maulid pulang. Maulidnya Rasul digawinya. Jadi Syiah badahulu nang manggalakakan maulid. Di abad keempat kadada buhan kita Ahlussunnah manggawi. Di abad kelima kadada jua. Di abad keenam hanyar ada Ahlussunnah wal Jamaah manggawi maulid. Waktu itu di zaman Raja Al-Malik Al-Muzaffar Abu Said. Itu di daerah Arbil atau Irbil, Irak. Nah, saat itu sidin meminta kepada ulama, saat itu ngaran sidin Ibnu Dahiyah, karangakan pang kitab maulid. Jadi sidin mengarang kitab maulid tentang kelahiran baginda Rasulullah. Nah, itu ngaran kitabnya At-Tanwir fi Maulidin Bashir wan Nazir. Itu kitab maulid nang pertama. Ini Simtu Duror kan hanyar aja. Saraful Anam, Berjanji, Diba. Kemudian lagi Azab. Itu hanyar aja. Nang awal pertama di abad keenam itu kitab maulid An-Nazir tadi. Nah, itu pamulaan kitabnya. Dan sidin maadakan maulid ni menyembelih 5.000 ekor kambing. 5.000, ayam 10.000, roti, semuaan. Pokoknya se-Kalimantan Selatanan diundang. Nah, bahasanya kan raja pang. Jadi semuaan hadir, silahkan. Nah, itu pertama kali sampai sekarang bahwa maulid itu diadakan oleh orang nang Ahlussunnah wal Jamaah. Karena kadada Nabi manggawi, karena kadada sahabat manggawi, tabi'in manggawi, lalu hukumnya maulid ini diperdebatkan oleh ulama. Ada nang mengatakan bid'ah hasanah, ada nang mengatakan bid'ah sayyi'ah. Nah, nang mengatakan bid'ah hasanah bagus gawiannya karena ibadah aja isinya. Hasanul Basri, Sari Sakati, Makhrub Al-Karhi, Junaidi Al-Baghdadi, Imam Suyuti, Imam Subki, Ibnu Hajar Asqalani, pengarang Fathul Bari, kemudian Zakaria Ansari, murid sidin, kemudian Ibnu Hajar Haitami, kemudian banyak ulama-ulama dunia nang menyambat bahwa gawi aja maulid tu bagus, Rasulullah katuju. Tapi ada jua nang melarang. Ada jua pendapat nang melarang maulid ni jangan digawi karena itu sesat. Nah, karena itu sesat di antaranya Ibnu Taimiyah, dedengkotnya Wahabi. Nah, ya kan boleh isinya ini. Kada boleh, masuk neraka. Umpama muji Nabi masuk neraka lah, ya kah? Uma kasiannya pang. Banyak. Nah, artinya secara jumlah 70% ulama dunia itu mengatakan boleh dan berpahala. Secara nang kada, nang melarang itu 30%. Tapi ini beda pendapat lah. Beda pendapat tuh biar ja inya, kita iya kita aja jua. Nah, karena memang ini harus disampaikan di dalam kitab Itminanul Qulub karangan Sayyid Maliki, sidin mengatakan apabila ada ibadah tu khilaf, padahakan khilaf, karena itu daripada tanggung jawab dan amanah di dalam dakwah. Jadi wajar aja khilaf berbeda ulama. Nah, contoh aja bismillah, ya kah? Kan Imam Malik sidin begimit. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, bismillahnya kadada jar. Kita Imam Syafi'i mulai bismillah, bismillahirrahman, dibaca jahar. Kalau mereka dibaca sir, begimit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, ada jua nang mengatakan itu kada. Jadi langsung aja alhamdulillah. Nah, itu kan khilaf nih. Nah, boleh aja nang kaya itu. Nah, tapi nah mana nang kita asa nyaman, oh kita katuju bamaulitan, iya sudah. Nah, karena apa? Bamaulitan ni tanda cinta lawan Rasulullah, tanda meagungkan Rasul. Karena urang nang kada cinta kada mau datang. Urang nang kada cinta kada bataha maagungakan maulid. Maka dikatakan oleh Nabi di dalam kitab Madarijus Su'ud halaman 14, jar sidin, "Man a'zama maulidi kuntu syafi'an lahu." Siapa nang maagungkan maulidku, wajib syafaatku kena dapat. Nah, ada harapan kita ditolong Rasulullah. Nah, dikatakan oleh Syekh Usman Zain, hadis itu daif, cenderung maudhu. Secara perawi hadisnya, tapi secara makna soheh jar sidin. Secara makna soheh karena maambil hadis kawannya ada lagi dari situ. Urang nang maagungakan tu tanda cinta, dan urang nang cinta itu napa jar Nabi? Siapa? Siapa orang nang cinta lawan aku, kaina lawan aku di dalam surga. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Nah, jadi napa nih tanda cinta kita nih kena baharga di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa pernah bertemu Rasulullah di dalam mimpi. Dibatakun sidin, "Wahai Rasulullah, apa nih pendapat pian urang banyak maadaakan maulid?" Lalu jar Nabi, dijawab langsung oleh Nabi nih, "Man fariha bina," barang siapa nang senang dengan kelahiran kami, farihna biha, kami pun senang lawan inya. Siapa nang cinta dengan kelahiran kami, maka kami cinta jua lawan inya. Nah, jadi napa nih? Dalilnya jelas saja bahwa boleh dan berpahala. Nah, walaupun kada berpahala jua nih, nyata kanyang dulu bulik. Ya kah? Ih, bisa dua tiga berakat sidin. Nah, itu. Berakat sidin. Nah, cuma pian lah bila baacaraan sakampungan nih, bila ada nang pamalar, uma ngalih baacaraan jadinya. Iya kah? Jadi jar Pak RT nih, bamintaan aja gasan baacaraan maulid. Tatamu nang urang pamalar tadi. Napa garang kita lauknya jar? Rencananya nyembelih sapi pang jar. Anu Pak RT jar, amun sapi itu kolesterol han lawan darah tinggi jar, kasian urang jar. Mun kaitu jar Pak RT, anu ai kambing ai nah mun kaitu. Nah magin kambing jar, darah tinggi kuat, pamalar aja. Nah, pamalar kada kawa, mun kaitu ayam ai sudah jar sidin nih. Bah, ayam kam bila nang tuha tamakan, ringkut. Ringkutan Pak RT ai. Mbah napa jar Pak RT, intalu gin cukup ai jar, taka intalu jadinya. Ini malam ini intalu kah? Iya, ambil intalu deh. Ih, berapa garang ti menyumbang? 50.000 jar. Umma ya Allah, 50.000 banyak banar komentar. Ih, tapi bila urusan handak beurkisan, aku 200 lah jar. Nah, ini lawan artisnya kena aku surang nang manyawer. Mbah, ih, sidin nih ngalih bila urusan nang ibadah nih kita. Nah, urang bila berapa garang Pak RT anu biaya maulid ni berapa berataan? 10 juta jar Pak RT. Nah, mun kaitu Pak RT, nah 15 juta. 5 jutanya gasan pian babini pulang. Nah, kaitu. Ih, kaitu ya kalinya tampulu baduit, tampulu baduit. Kira bila kada baduit parai dah. Nah, walhasil kaitulah. Nah, artinya napa? Bila urusan lawan Rasulullah jangan pamalar. Nah, pamalar di awak kah, pamalar manggani'i urang kah, nya ada duitnya, duitnya mainakan. Nah, amun jar kita tanaganya, tanaganya. Nah, jangan pamalar lawan Nabi karena Nabi kada pernah hitung-hitungan menyampaikan nikmat lawan kita. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Adapun keutamaan urang nang manggawi maulid, baik itu di rumahnya, baik itu di masjid, baik itu di mana pun tempat nang dibacakan maulid. Nang pertama, saat Rasulullah lahir, siapa nang melahirkan? Ummina Aminah. Jar ulama, Aminah itu isyarat amanah, keamanan. Siapa nang manggawi maulid, dijamin Allah Ta'ala tempat itu aman satahunan. Kada bataha kabakaran, kada bataha kacuntanan, dan kada bataha kabanjiran. Digawi. Nah, kada bataha mun di rumah, rumahnya nang diamanakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kedua, siapa lagi binian nang terlibat? Asy-Syifa. Aisyah Asy-Syifa artinya syifa apa? Kesembuhan. Urang nang manggawi maulid, Allah sembuhakan penyakit zahir dan penyakit batinnya. Penyakit zahir nang asa ngalu kepala, ya kah? Asa koler bila taat. Itu tuh bila taat koler banar. Nah, tu ampih tuh, datangi ha ka maulid. Atau penyarikan, nah bacaakan maulid ampih pian. Contohnya ja rahatan bini bamamai, ya kalo, "Ya Rabbi shalli ala Muhammad," tuh bacaakan nang kaitu, ampih langsungnya. Aku jinya ini bamamai maka inya basalawat. Nah, ya kalo ampih-ampih penyarikan. Kalu hati nih nang bila melihat urang, lalu aja inda sarik, ya kah? Tahantam berangsang sidin. Nah, aja kita banyaki basalawat. Kemudian Allah hilangakan penyakit batin, hasad. Pahirian. Nah, ini berataan bisi. Ulun gin pahirian bila melihat kawan nah sesama guru babini dua, ya Allah ya Karim, jan pabila jua ulun. Ih, bukan kada wani ulun ni babini dua, cuma tawani umanya. Ih, cuma biar kada wani kaya ini guru ai, tatap sampai titik darah penghabisan berusaha. Maka umanya umpat ini malam ini nah. Ih, bisa guring di luar nih. Kada manyai begaya aja. Hasad dihilangi Allah Ta'ala. Hasad tu pahirian. Melihat urang nah datang, set, ba-Nmax, ya kah? Wah jar, nukar sapida pulang. Maka sama gawian, kaitu-kaitu jua, maka nukar sapida mutur pulang sidin. Ai jar nang bini, marahan di urang, yang anu, anu jar, adakah anu jar, beselimut asa gagaringan aku jadinya. Ha, mariap dingin sidin. Mariap dingin urang pahirian ni. Kada lawas nukar pulang mobil tetangga. Napa? Budrik ada ka budrik ya, sakit kepala sidin melihat urang. Kada lawas mambaiki rumah urang, upnama sidin urang nang pahirian ni. Taka rumah sakit. Nya kaitu, urang nang pahirian itu nikmat nang urang dihirii ditambah, ditambah tarus oleh Allah. Jadi jangan pahirian. Boleh hiri tu lawan urang-urang baik aja. Nah, ulun handak nang kaya itu. Nah, tu boleh dihirii. Urang sugih nang menjalankan hartanya di jalan Allah dan urang-urang nang maamalkan ilmunya tu boleh dihirii. Ah, handak nang kaya itu jua nah. Han, kaya itu. Ada kita bila urusan dunia handak tu. Binian nih, ya kalau binian biasanya pahirian banar. Cuma lain binian di sini pang. Di sana. Cuma nang di sana kesinian jua sudah. Nah. Melihat datang nah kawan ya kalau di arisan kalinya membawa napa? Nah, baju hanyar, si Sisa mereknya. Beh. Ah, si Sisa merek 5 jutaan saistel. Ih, sorang Japitri aja sajutaan aja nah. Nah, lalu betangsa aja bulik tu. Nah, lalu mahiri, ya kah? Nah, walhasil tu jangan pahirian. Kemudian lagi penyakit hati nang disembuhkan oleh maulid napa? Ainus su, katuju melihat urang lain tu nah jahat. Mata ni katuju merendahakan urang. Mata ni bila melihat urang kaitu nah, napa ni jar, lalu-lalu sini, handak minta kah ni paling jar. Han, lalu aja. Iih, ini napa jar, indah anu, anu ini, bagus jua kah urangnya. Han, kada baik tarus memandang urang. Padahal urang lalu di higa rumah tu mancari ayam, wara ai jua hilang ayam sidin. Ini ajan ayamku, oh, berarti sidin jar nyuntani ayamku rancak. Han, macam-macam pandang. Jangan bebaik sangka aja. Oh, mungkin di tasat kah sidin jadi tak ke belakang sini atau napa kah, kaitu nah. Ada kita ni katuju bila melihat urang, iya dah. Iya. Han, hati tu kaitu ainus su. Jadi malam Kamis tadi pas habis maghrib ulun wadah Guru Muas, jar sidin, urang nang katuju memandang urang kada baik atau katuju menyangka urang kada baik, itu jar sidin tanda su'ul khatimah. Berarti napa kebalikannya? Katuju memandang urang tu baik, maka tanda husnul khatimah. Nah, pasang nang baiknya haja. Nah, pasang nang baiknya haja. Nah, urang bedua, bebinian lakian beragap inya, ya kah? Mungkin dangsanaknya atau bininya sudah. Nah, siapa pulang dibawanya nitu jar? Bepacaran aja kan itu. Han, lalu aja. Belum tahu kada tahu kita, kada inya nikah bepadah tepadah tarus. Kaya itu tuh artinya penyakit nang pemandang urang kada baik nah, itu sembuh berkat maulid. Katuju membaca maulid. Nang ketiga Allah beri lawan jua napa nang ketiga nih, binian nang ada saat kelahiran Nabi itu napa? Suwaibah. Itu isyarat pahala. Urang nang manggawi maulid pahalanya luar biasa diganti Allah. Diganti Allah. Dikatakan urang nang manggawi maulid rajakinya nang saapa inya kaluar manggawi maulid tuh, sabalum satahun Rabiul Awal berikutnya diganti Allah. Diganti Allah. Kemudian meninggal inya dalam keadaan beriman. Han, luar biasa. Dan nang terakhir napa pahala nang paling ganal? Masuk surga tanpa hisab. Karena dikatakan di dalam kitab Nikmatul Kubra alal Alam fi Maulidi Sayyidi Waladi Adam karangan Ibnu Hajar Haitami. Sidin di situ mengutip dari perkataan Sayyidina Abu Bakar. Jar sidin, "Man anfaqa dirhaman," siapa urang nang mahabisakan duit gasan fi qiraati maulidin Nabi, gasan membaca maulid. Nah, dibabagi inya, menyumbang jua inya. "Kana rafiqi fil jannah," kena inya lawan aku di dalam surga. Sedangkan Sayyidina Abu Bakar tu urang masuk surga tanpa hisab. Tanpa hisab tuh pas mati babuka langsung di surga. Ada kita kap mati babuka, nah jar nang badua nitu handak mahantam sudah Mungkar lawan Nangkir nitu ya kah? Nyawa kalu jar nang katuju menembak buntut nitu jar. Dar tempelengnya. Han kita. Nah urang nang katuju maulid tuh kada batahu nitu. Kada tahu alam kubur, kada tahu yaumul ba'as, kada tahu yaumul mahsyar, kada tahu haudnya Rasulullah, kada tahu yaumul mizan. Pas babuka langsung di dalam surganya Allah. Han itu ta. Jadi jangan kada manggawi maulid ni, gawi aja. Nah itu. Nang keempat adalah Halimatus Sa'diyah. Sa'diyah ni tanda keberuntungan. Jadi urang nang manggawi maulid tu kena dapat keberuntungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keluarganya kena jadi sakinah, mawaddah warahmah, rajakinya berlipat ganda kena, ibadahnya banyaman-banyaman. Sebagaimana Halimatus Sa'diyah saat handak menyusui Rasulullah, tulak bakaladai nang garing. Jadi pendudian sampai saat wanita nang lain dapat anak urang sugih, sidin terakhir dapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang nang sederhana. Cuma diambil sidin ai. Jar sidin mudahan aja bauntung nih. Bawa ai. Sakali dibawa dalam kereta sidin, si kuda atau keledai tadi itu laju, sigar karena ada Rasulullah di dalam situ. Nah, sigar sidin. Nah, kaya kita jua ai. Malam ini jar maulitan. Nah, ya kah? Di Masjid Al Muhajirin jar maulitan. Aduh, jar. Maka aku ni datang bagawi lapah banar jar, ya kah? Urusan banyak mengoler nih. Coba kena bulik, lakas banar. Napa? Barakat dua. Ah, gagah sidin datang nah aja ka rumah. Nah, umanya jar. Tiga tadi sawat jar. Han, gagah lo. Ah, berkat maulid. Tu nang nyata tu kaitu. Ada urang maulid tu mun kawa kaina aja kita, urang-urang aja dahuluakan. Ada kita di situ babagi ka situ jua, di situ babagi umpat jua ka situ. Bakantungan sidin bulik banyak banar. Nah, urang gasan urang kada gasan kita kada. Nah, kaya itu beruntung. Sampai ka rumah Rasulullah dibawa napa? Kambing sidin nang kada tapi mau baanak, banyak anaknya. Kemudian napa nang ditanam sidin tumbuh luar biasa sehingga keberkahan terjadi di dalam rumah itu karena maingu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amun kaya itu handak pian rumah jadi nang beberkah, panggil Rasulullah ke dalam rumah pian, yaitu adakan maulid di dalam rumah. Ya kada harus jua sebanyak ini, kada kawa belima, 10. Ya kah? Kada kawa 10, 12. Nah, asal ada digawi. Nah, kaya itu tuh kada kawa intalu daging. Yang penting ada menggawi di rumah kaya itu karena menghadirkan Rasulullah. Tetapi semua itu keamanan, kesembuhan, pahala nang besar dan keberuntungan itu kada akan didapat bilanya kada baadab di dalam maulid. Kada dapat, sadikitannya dapatnya. Di dalam kitab Adabu Syar'iyatu fi Qiraati Maulidi Khairil Bariyah karangan Habib Usman bin Yahya. Beliau mengatakan setidaknya ada empat syarat adab nang harus digawi saat maulid. Bila empat ini kada digawi, maka keberkahannya sadikitannya. Pertama, niat karena Allah. Jadi jar Pak RT nih, warga rapat di masjid handak maulitan. Ditakuni urang napa jadi kita handak maulid, supan jar. Masjid sana bemaulitan, maulah kita kada. Ini berarti marga supan menggawi maulid. Supan jar urang menggawi kita kada lah. Nah marga supan. Ada urang napa garang kita menggawi maulid? Maagungkan baginda Rasulullah tu ikhlas ngarannya. Handak aku dapat syafaatnya Rasulullah. Handak aku menjadi urang nang beruntung. Nah itu ikhlas ngaran. Amun supan jar, tetangga menggawi maulah kita kada. Nah nitu ngarannya kada karena Allah, ubah niatnya bujuri. Nang kedua, adabnya di dalam maulid, kada boleh di situ bercampur segala sesuatu nang haram. Binian lainakan, jangan bercampur. Nah, kalau di sini ada jua binian, jangan, binian khusus sana, jangan bakajal-kajal. Nah, nya ada pian wadah ulun tuh lah di Barabai tuh. Nah, jadi saru maulid itu di sana tuh habis isya, tapi sakampungan. Habis asar itu saruan datang. Jadi datang aja, umbah sudah datang situ, umbah sudah datang tadi makan aja situ. Cuma nang jadi masalah nih datang ini lawan bebinian, bini siapa kada tahu. Nang urang tadi tu datang jua siapa lawan bini siapa kada tahu jua, anggap bininya haja. Cuma tatatai nang binian pada lalakian tacampur di dalam rumah tu. Nah, ini kada boleh. Nah, nang bini ini kawannya bini si anu, kawannya si anu, nang tuan rumah itu kada bakawan jua. Itu datang aja juanya, karena banyak barang aja asal besaruan tadi. Nah, nang kada bolehnya bercampurnya nang itu nang kada boleh. Nah, mun saruan datang biniannya di sini, lakiannya di sini. Nah, itu kada apa-apa. Nah, di Barabai masih ada nang kaya itu. Amun Tanjung Balangan itu baisukan biasanya manggawi. Baisukan. Nah, itu sakampungan jua, sa-RT, kena RT sebelah sana pulang. Pokoknya apa, sabulanan di Hulu Sungai itu kada usah bemasak. Nya tanggal anu, RT anu, tanggal anu, RT anu, jadi nah pian umpati aja tarus. Nah, jadi kita banyak tuh cagar nasi karing. Tahan sabulanan. Nah, walhasil itu nang kedua, jangan tacampur sesuatu nang haram. Atau binian, pokoknya binian aja malam ini lah. Jangan manggibah sidin. Hei, jar. Tu jar tas hanyar jar. Hiih, tu, tu, tas hanyar jar. Hiih, anu, guru ai, tu tas hanyar jar. Jar, paling mangaridit. Oh, jar han kawan disambati. Kawan disambati. Ini urang rahatan maulitan inya menyambati urang. Nah, gibah nih to. Bajauh Rasulullah. Han, kaya udah badiam dahulu rahatan maulid tah. Nah, nitu jangan. Nah, jangan nang kaya itu tah. Nah, baiki pandangan kita, baiki hati kita. Kemudian apa lagi? Nang ketiga, duit gasan maadakan maulid pastiakan halal. Kalu ai kena anu guru jar bautang pang 2 juta, kena ulun bayar 2 juta 200. Riba nih, riba, ada boleh. Membayar dua, gasan apa garang? Gasan bamaulid ulun jar. Nah, bepadah gasan bamaulid, bahutang duit 2 juta, bayar 2 juta 200. Haram nitu, nitu kada, hutangnya kada lunas sampai tahun kaina. Dan itu kada lunas, coba iya, mun kada percaya. Kada betaha lunas, karena manggawi nang diharam, dimakani urang, nah, keracunan urang jadinya. Nah, nang asalnya urang panahajud memakan iwak ayam sidin, kada kawa lagi bangun 3 bulan, jagaran. Karacunan sidin, duit haram. Nah, jangan, amun handak jua, kada kawa banyak, sadikit ya kah, ada bisi 500-annya, ya sudah, nah itu aja. Baundangan seperlunya aja, kada usah nang menambahi ka wadah urang. Nah, nitu jangan. Nah, duitnya nang halal. Nang keempat, nah, jangan baruku saat maulid. Tahu ai, masam tukil sudah, tahu aja. Kaina hadangi dahulu. Masam sudah tukil ni jar. Mana maulid jar, mana beceramah pulang, lawas ha pulang sidin ini jar. Masam banar tukil sudah. Kaina dulu, sabar, sabar satumat. Karena di Tarim ada saat asyraka Rasulullah berdiri, kalinya ada yang beruku di belakang. Nah, kikira kada tahan lagi, bulik Rasulullah. Ya Rasulullah, kenapa pian bulik? Saat itu secara urang kasaf, urang nang ma'rifat lawan Allah, kenapa pian di belakang sidin ada nang beruku? Maka rukunya kacang bayi pulang maulah mauk. Amun sempurna ya kada ada jua. Ini cap mangkuk nah. Nah, mauk kawan di higa gin mauk, apalagi Rasulullah. Nah, ampat ini nah jangan digawi rahatan, maka akan dapat napa tadi? Keamanan. Akan dapat napa? Pahala nang besar. Akan dapat kesembuhan zahir maupun batin dan akan dapat keberuntungan dunia wal akhirah. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Intinya manggawi maulid ini maingatakan baginda Rasulullah supaya kawa maumpati Rasulullah, supaya kawa maumpati Rasulullah. Sabarapa pun pian tulak ke majelis maulid, bila nang dicari barakatnya, kada betah kawa maumpati Rasulullah. Bila nang pian, siapa garang penceramahnya jar? Bah, bubuhan sini jua parai aku. Man, buhan sini am nang iyanya, ustad-ustad guru-guru di sini am nang iyanya. Amunnya ulun ni jauh, bila pian mati siapa nang mamandii? Ustad nang di sini am nang mamandii, kadanya nang ulun mulai Tanjung situ ah. Han itu, sidin pangajian, datangi, iya nang itu. Amun niatnya nang, wah, oh, urang jauh jar leh. Ayo, ayo, tulakan, kada kaya itu. Ha, nang mana kah bilanya maulid, datangi niat karena Allah, dapat itu kena. Nah, nitu.